U američkoj saveznoj državi Arizoni, u samom središtu rezervata Navajo Indijanaca, nalazi se prelepi kanjon Antilope. Evo i 5 zanimljivih činjenica o ovom prirodnom fenomenu. Kanjon je naime nastao delovanjem vodenih bujica kroz krešnjačko i peskovito zemljište. Kanjone ovog tipa karakteriše mala širina na vrhu kanjona, dakle od 1 do 5 metara, a u dubini koja može da bude do 50 metara povećava se širina do 30 metara, pa čak i više od toga. Osim prelepog Antilope kanjona, po ovom tipu pripadaju čuveni Veliki kanjon, zatim neki od najpoznatijih kanjona Španije, poput Sierra de Guara, ali i mnogi drugi. Sam kanjon se sastoji iz 2 dela, dakle gornji deo, u stvari mesto gde voda teče kroz stene, i donji ili spiralni kameni lukovi. Prvi deo je neuporedivo poznatiji, popularniji, pristupačniji, samim tim i mnogo više posećeniji. U ovom delu kanjona nastaju prepoznatljive slike i snimci koji bukvalno očaravaju svet. Jedini način kako možete posetiti kanjon jeste uz pratnju profesionalnih vodiča koji su isključivo pripadnici Navajo plemena. Na taj način čuva se tradicija, ali i donose neophodni prihodi koji mnogo znače siromašnom indijanskom stanovništvu. Ne zaboravite, nedavno smo pokrenuli naš najnoviji projekat i novi YouTube kanal Serbia Prank. Zapratite i ovaj naš kanal jer vas na njemu očekuje mnogo domaćih prankova, skrivenih kamera, šala i generalno mnogo dobre zabave. Serbia Prank, novi kanal iz naše YouTube familije.